Sebelumnya jangan lupa support channel ini dengan cara like, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi dengan kami Macam Khasiat. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sebuah informasi mengenai bahan alami yang ampuh untuk menyembuhkan batuk. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali, jangan lupa subscribe dan klik juga loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar bisa memberikan informasi menarik lainnya. Ini adalah daun, banyak yang menyebutnya juga daun janjukan, ada yang bilang nyelateng. Yang pasti daun ini bisa menimbulkan efek gatal pada kulit, tapi ada triknya. Jika tersentuh pada kulit bagian ini ya, telapak tangan, maka tidak akan gatal. Jika menyentuh kulit yang ini, maka akan gatal. Jadi untuk mengambilnya Anda bisa menggunakan tangan kosong, ataupun Anda menggunakan kain ataupun kaos tangan. Jadi ini sangat ampuh. 2 kali minum saja Anda bisa sembuh dari penyakit batuk. Nah, caranya ambil 1 pohon jelantang ya, janjukan ataupun nama lain di daerah masing-masing, lalu rebus menggunakan 3 gelas air ya. Bisa semuanya dimasukkan, antara akar, batang, dan juga daunnya. Rebus kira-kira kurang lebih 10 menit, atau airnya tersisa menjadi 1 gelas saja. Setelah airnya tersisa menjadi kira-kira 1 gelas, lalu matikan dan diamkan hingga agak sedikit dingin. Setelah sedikit dingin, lalu salin dan saring ke dalam gelas. Herbal ini sudah siap untuk dikonsumsi. Anda juga bisa menambahkan madu ataupun gula batu sebagai pemanis. Usahakan meminum ini 2 kali, pagi dan sore hari. Insya Allah penyakit batuk Anda akan langsung sembuh. Batuk berdahak ataupun batuk yang berbunyi ngik. Bagaimana teman-teman, cukup mudah bukan? Silahkan Anda praktekkan di rumah. Baik teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan menambah wawasan baru bagi Anda. Tonton juga video lainnya di channel Macam Khasiat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.